Croeso i'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na luniau ysgafn dros nesaf yn y neuadd. Fydd ein cwrdd-gweddi nesaf yn cael ei chynnal ar y drydydd nos Iau o'r mis, sef Mehefin y 19. Mehefin 18 ym hanner awr wedi 7. Fydd yn hoedfa nesaf pnawn Sul hanner awr wedi 3. Hefyd sôn am yr wybodaeth sydd ar y cerdiau yma. Fe fydd na gynhadledd yn cychwyn ymhen rhai wythnosau, cynhadledd Saesneg Summer Conference, ond yn ystod y gynhadledd Saesneg fe fydd na 2 oedfa Gymraeg, sef ein gynhadledd Haf ar y dydd Iau a'r dydd Gwener, sef Gorffennaf 30 a 31. Ac fydd yr oedfa yna yn cael ei chynnal am hanner awr wedi 4 yn y prynhawn. Felly, ein cynhadledd Haf ni yn y Gymraeg a'r prynhawn dydd Iau a prynhawn dydd Gwener diwedd Gorffennaf. Nawr wrth i'r casgliad gael ei chymryd, yn ei ganu tra'r un heistedd emyn rhif 484, 484, dal fi fy niw, dal fi i'r lan, yn wedig dal fi lle'r rwy'n wan. 484. Byddai'n darlleniad o'r Efengyl yn ôl Luc, penod 15, y 15fed benod, cyn dechrau yn yr adnod gyntaf. Luc 15, adnod 1. Ac yr oedd yr holl beblicanod a'r pechaduriaid yn esau ato ef i wrando arno, a'r Phariseiaid a'r ysgrifenyddion a'r wgnachasant gan ddywedyd y mae hwn yn derbyn pechaduriaid ac yn bwyta gyda hwynt
Gyfe adroddodd wrthynt y ddameg hon gan ddywedyd pa ddyn ohonoch a chanddo 100 o ddefaid ac os cyll un ohonynt, nid yw yn gadael yn namen 1:50 yn yr anialwch ac yn myned ar ôl yr hon a gollwyd hyd oni chaffo efe hi. Gwedi iddo ei chael efe a'i dyd hi ar ei ysgwyddau ei hun yn llawen, a phan ddel adref efe a eilw ynghyd ei gyfeillion a'i gymdogion gan ddywedyd wrthynt, llawen hewch gyda mi cynnes cefais fy nafad a gollasid. Rwyf yn dywedyd i chwi mae felly y bydd llawenydd yn y nef am 1 pechadur a difarhaol, mwy nag am onyd 1:50 o rai cyfiawn, y rhai nid rhaid iddynt wrth edifeirwch. Neu, pa wraig a chanddi 10 drill o arian, os cyll hi 1 drill, ni olau ganwyll ac ysgubo'r tŷ a cheisio'n ddyfal hyd onys caffoef. Ac wedi iddi ei gael, hi a eilw ynghyd ei chyfellesau a'i chymdogesau gan ddywedyd, cydlawen hewch am i cynnes cefais y drill a gollaswn. Felly meddaf i chwi, y mae llawenydd yng ngwydd yngylion Duw am 1 pechadur a edifarhaol. Byddai bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn ei ti unwaith eto, Dduw, am gyfle arall i ddod ger dyfron ac i ni yn dod nid trwy ein hymdrechion ni ac nid trwy ein gweithredoedd ni, ond i ni yn dod yn enw a thrwy rhinweddau a chyfiawnder dy fab yr arglwydd Iesu Grist. A thrwy yr hyn a wnaeth trosom i ni yn dod ata ti. Yn diolch i ti am ei fywyd, am ei fuddod yn dod i'r fath fyd a hon, i ddod i le a fyddai yn ei wrthod, a fyddai yn ei gasau ac yn troi cefn arno ac yna yn ei groeshoelio. Ac o Dduw, dyna sydd wedi bod yn rhan o hanes y byd ers y dyddiau rhodiodd yr Iesu ar y ddaear. Mae'r byd wedi ei wrthod yn gyson ac wedi ei groeshoelio'n ddyddiol trwy ei gweithredoedd llawn o gysineb. Ac felly o Dduw, i ni yn diolch i ti am dy gariad di ac yn diolch i ti am gariad yr arglwydd Iesu Grist. Iddo ddod yn ifydd ac iddo ddioddef yn ein lle ni ac iddo gymryd ein cosb ni arno ef ei hun. Ac felly o Dduw, trwy'r hyn y mae wedi ei wneud, i ni yn gallu dod gyda'n deisyfiadau yn mawl gan ein bod yn blant i ti, ein bod wedi'n golchi yng ngwaed yr arglwydd Iesu Grist, ein bod wedi ein maddau'n llwyr, ac felly o Dduw, unwaith rwy ti wedi delio yn dy drigaredd â ni yna, i ni'n gwybod mae gwaith parhaol a thragwyddol y Duw. Ac o Dduw, ein crwydro yn ystod y dyddiau diwetha, ein methiannau cyson, o Dduw, i ni yn diolch o Dduw, unwaith yn blant i ti yna'n blant am dragwyddoldeb. Ac felly o Dduw, i ni yn gallu dod yn hyderus, yn gwybod y fod yn ein clywed ni ac yn ein gwrando ni, ac yn gofyn i ti i fod yn bresennol yma yn ein plith, ac yn caniatau i bob yr un ohonom deimlod y bresenoldeb. O Dduw, i ni yn gweddio os oes na rhai sydd yn treulio a rhai syliau, rhai wythnosau, misoedd, hyd yn oed blynyddoedd, lle nad ydynt wedi teimlo da agos atrwydd di. I ni yn gweddio Dduw ar ei ti fod yma, fydd y bresenoldeb mor real i bob yr un ohonom, a bydd yn cynhesu pob calon sydd yma, hyd yn oed yr rhai sydd wedi crwydro'n bell efallai, o Dduw, yn gweddio ar ei ti ddod ac i gynhesu'n cylonau i fod yr hyn dylsyn i fod. Ond o Dduw, i ni'n gwybod bod yna rai erioed wedi profi wrth agos atrwydd di, ac o Dduw yn elenion i ti ac yn troi cefn arna ti. O Dduw, i ni'n gweddio ar ei ti ymestyn allan atyn nhw heddiw, ac y byddu ti yn trigarhau wrthyn nhw, ac yn dangos iddynt eu cyflwr, ac yn rhoi y rhodd o ffydd iddynt gredu a phwyso arna ti. O Dduw, i ni'n gofyn i ti wneud y gwaith yma yn ein plith ni. O Dduw, i ni yn cyflwyno'n gwlad i ti ac yn gweld cyflwr ein gwlad a gwledydd y byd, ac sut yma'r gwledydd y byd yn troi cefn yn llwyr ar dy ganllawiau di, ar dy air di, ar dy orchmynion di. O Dduw, does dim parch tuag at air bellach, does dim parch tuag at y safonau di, does dim parch tuag at yr efengil, does dim parch tuag at yr arglwydd Iesu Grist, nac at y ddydd nath air. Ac felly o Dduw, wrth i ni weld y byd yn troi cefn yn llwyr, fel petai gwledydd y byd yma yn codi dyrnau fyny i'r awyr i thwyneb di, ac yn dyherio di, o Dduw, i ni'n gweddio ar ei ti ddangos dy nerth unwaith eto, ar ei ti ddangos dy holl bwer, dy fod yn Dduw sydd yn holl alluog.
O Dduw, i ni yn gofyn y byddi di yn dangos hyn trwy dy drigaredd, y byddi di yn dod ag argyhoeddiad o bechod ar wledydd y byd yma, ac y byddi di yn tywys pobl i edifeirwch ac i ffydd. O Dduw, yr wyt ti yn abal i wneud y fath o pethau a hyn. I ni yn credu, i ni'n gwybod y fod wedi wneud blynyddoedd a fi, ond o Dduw, i ni yn gofyn am ffydd i ddisgwyl ac i gredu, y gellu di unwaith eto weithio'n rymus yn ein plith ni. Ac felly ni'n cyflwyno'n hoedfa ar diwrnod yma i ddofal di. Bendithio'r holl oedfaon o Dduw yma ac ar hyd a lled y wlad, lle mae dy bobl yn ymgynnull yn ffyddlon, lle mae dy blant yn cyhoeddi dair yn ôl dy wyllus di ac yn daddoli di mewn ffordd sydd yn dy blesio di. O Dduw, i ni yn gweddio ar ei ti i'w galanogi ac i'w bendithio ac i ti i ganiatáu y fraint o cael gwerthfrwyth i'w llafur. Trigar ha felly nawr wrthym, a bydd yma gyda ni cadw ar un drwg i ffwrdd. Ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dych ni ganu emyn rhif 524, pechadur wyf o arglwydd sy'n curo wrth dy ddor, erioed mae dy drigaredd i ddiwedd i mi'n stor. 524 gewn ni sefyll i'w chanu.
Fe ddaw ein testyn o Lyc penod 15 ac adnod 10. Lyc 15 ac adnod 10. Felly meddaf i chwi y mae llawenydd yngwydd angylion Duw am un pechadur a edifarhaol. Nawr mi roedd y Phariseaid a'r ysgrifenyddion yn gwrthwynebu agwedd Crist at byblycanod a phechaduriaid. Ni ddeallant pam byddai am fwyta ar fath rai. Mae'n rhyfeddol meddwl eu bod nhw'n cydnabod y fath beth, ond felly roedd eu meddylfryd nhw ac ddim yn gweld dim byd o'i le ar ei hagwedd, ac felly yn edrych lawr ar yr Iesu. A'r hyn yr oedd yn ei wneud. I ni'n gweld yn yr ail adnod a'r Phariseaid a'r ysgrifenyddion ar wg na chasant, gan ddywedyd y mae hwn yn derbyn pechaduriaid ac yn bwyta gyda hwynt. A'i bwriad yn dweud y fath beth oedd ei gyhuddo mwyn ei frifo. Mae dyna oedd ei bwriad ac i wawdio fe. Ond fe ddefnyddiodd Crist hyn fel disgrifiad teg a chywir ohono. Ac i ddweud y gwir, i bwysleisio ei casineb yn dweud y fath beth yn pwysleisio, mae dyma oedd pwrpas dyfodiad Crist i'r byd. Nid at yr rhai oedd yn meddwl ei bod yn gyfiawn y daeth, ond at bechaduriaid y dath Iesu i'r byd. Felly fel ateb i'r cyhoeddiadau a'r grwgnach gan y Phariseaid a'r ysgrifenyddion, fe adroddodd yr Iesu dair ddameg yn pwysleisio agwedd Crist i achub pechaduriaid. Ac yma, mae Crist yn adrodd y ddameg hon yn stori yn disgrifio y wraig dlawd yma. Ac mae'n stori reit gyfarwydd, mae'n stori fer iawn, ac i ni gyd wedi chlywed siŵr o fod. Ac i ni'n gweld bod gan y wraig yma'r ceiniogau yma'r darnau arian. Ac i lawer, dwi ddim yn rhywbeth gwerthfawr iawn, doedd ddim yn somanferth o arian, ond iddi hi, mae yn lot fawr o arian, ac efallai byddwch chi'n gallu dadle bod un o'r darnau arian yma'n cyfateb i gyflog diwrnod i labrwr cyffredin. Felly, dychmygwch chi beth fydde hynny i'r holl flynyddoedd yn ôl. Doedd ddim yn rhyw lawer i unrhyw un weddol gyfoethog, ond iddi hi oedd yn gyflog diwrnod, ac felly oedd yn prynu rhywfaint, ac felly yn golled mawr. Ac y darlun sydd dynnu, falle bod hi'n gwisgo'r darnau yma o gwmpas ei gwddwg fel rhyw fath o mwclis, falle, bod e wedi cael ei glymu o gwmpas ei gwddwg, ac falle bod y mwclis wedi torri ac bod y geiniog wedi syrthio, neu falle wedi clymu ar ddarn, falle twll a clymu ar ddarn o ddefnydd a'r cwlwm wedi datod. Ond rhywsut neu gilydd bod un o'r ceiniog ac i ni'n deall fan hyn, byddai'r wraig wedi bod yn dlawd ac felly byddai'r bwthyn yma neu'r adeilad yr oedd hi'n byw yn fach ac yn dywyll. I ni'n sôn ddim cweit ar i ni'n meddwl am yr tai yna'n San Fagan, os chi wedi bod i San Fagan ac yn enwedig yr ai hun, wrth gwrs mae'r rhain a hyd yn oed yn fodern i'w gymharu â'r rhain sydd fan hyn. Ond y math yno beth ydych chi'n dychmygu, ffenestri, os oedd na ffenest, mi fyddai wedi bod yn ffenest fach iawn. Felly dim llawer o lein ni'n dod i fewn, a'r llawr mi fydde fe wedi bod yn un llychlyd iawn, ac felly math yna o gatra oedd ganddi. A bydde angen goleini chwilio am y darn arian yma a syrthioedd. Ac felly bydde hi wedi bod wrthi yn sgubo'r llawr tan iddi ddod o hyd i'r darn o arian. Ac i ni'n darllen wedyn i wedi ddod o hyd i'r arian, ac oedd na ddathlu mawr llawenydd o ddod o hyd i'r arian. Adnod 8 a 9, neu pa wraig a chanddi 10 dryll o arian, os cilli 1 dryll, ni olau ganwyll ac ysgubo'r tŷ a cheision ddyfal hyd onys caffo ef, ac wedi iddi ei gael hi a eilwng hyd ei chyffellesau a chymdogesau gan ddywedyd, cyd lawen hawch am i canis cefais y dryll a gollaswn. Dyna i chi'r cefndir, stori syml iawn. Wel, hoffwn ni edrych yn gyntaf yn ôl beth ni'n gweld fan hyn, yr un colledig, ac yn ail yr un sy'n ceisio, ac yn fer iawn i orffen yr un sy'n edifarhau. Wel, yr un colledig. Wel, mae pob un ohono ni, siŵr o fod, wedi cael y profiad yma o golli rhywbeth yn ystod ein bywydau.
Mae e'n deimlad ofnadw os yw'n rhywbeth sydd yn bwysig neu yn werthfawr yn eich tîm chi. Allwch chi ddychmygu neu cofio nôl at unrhyw beth i chi wedi golli ac mae e'n rwystredig. Mae e'n rhywbeth i chi meddwl, falle o unrhyw un arall dyw e ddim yn fawr o beth, ond i chi mae e. Ond falle bod e'n rhywbeth gwerthfawr os ys rwy'n di roi falle siec i chi, falle. Dwi wedi cael y profiad yma lot rhy aml. Mae gen i deilad a teulu fan hyn heddi sy'n gallu tystio i'r ffaith fy mod i'n aml iawn os arian gen i dwi'n rhoi yn ymhoced yn rhwsus. A sawl gwaith ar ein gwyliau yn dweud pan nhw'n golchi'r trwsus yn dod ar arian allan, edrychwch beth sydd wedi cael ei olchi'n lan fan hyn. Ac papur 10 pint, wel, o'n i ddim un o'n cofio bod yna. Ac dwi yn dieddol gan nad ydw i'n cario arian pryn ddim o gwbl. Rhag ofn i mi ei wario fe, felly dwi'n dweud na well i fi beidio gael e. Os oes na siec neu rhywbeth, dwi'n rhoi e'n saff fel arfer. A sdim byd gwaith os chi'n gwybod bod chi wedi rhoi rhywle arall a ble mae e. Chi chwilio bob man a chi ddim yn gallu dod o hyd iddo. Felly'n treulio oriau yn chwilio. Mae e'n rhywbeth sydd yn gallu peri dychryn os yw yn swm fawr o arian neu beth bynnag. Wel, mae e'n rwystredigaeth. Rhywbeth falle pan ych chi'n cael profiad fel hon. Pan mae rhywbeth yn syrthio. Chi wedi cael profiad felly. Hyd yn oed os daw pint yw yn rhywbeth felly. Ac mae'n syrthio o'ch llaw. A chi ddim yn gallu dod o hyd iddo. Ac chi'n meddwl, wel, mae e yma, chi'n gwybod fel ffaith ei fod yma. Dyma beth fydd y wraig wedi cael, ond oedd e'n bwysig iddi hi. Ac mae'r peth yma'n syrthio, ac chi'n gwybod rhywle yn yr ystafell hon, yma'r pint, neu beth bynnag yw e. Mae e yma. Ac chi'n gallu bod yn gyfnod yn chwilio ac yn meddwl, fedrith e ddim fod yn bell iawn. Chi wedi edrych o dan y soffa, chi wedi edrych o dan... Ac fel i ni'n gwybod, yma ceiniog yn gallu rolio ac yn gallu cyrraedd y mannau fwyaf rhyfedd mewn stafell. Os ych chi yn dod o hyd iddo fe, dyw e ddim nunlle agos i ble nathoch chi sefyll yn y lle cyntaf. Falle bod wedi rolio am rhai eiliadau, taro rhywbeth am newid i ffordd a wedi mynd draw fan hyn i ryw dwll neu chornel. Wel, fan hyn, yr hyn sydd â ni yw disgrifiad o rhywbeth gwerthfawr sydd ar goll. Ac i ni'n gwybod bod eneidiau pob un person yn golledig. Does dim byd mwy gwerthfawr nag enaid nag os na. Mae llawer yn meddwl taw ein cyrff yw y peth mwyaf gwerthfawr, ond nid yw e'n wir i ni'n byw mewn oes lle mae y corff yw y peth mwyaf gwerthfawr ac hyd yn oed petai pobl yn clywed rwy'n yn crybwyll yn wahanol, mi fydden nhw'n codi breichiau mewn syndod. Ac yn dweud, sut allwch chi ddweud fel fath beth? Ac yn dweud, mae rhaid i ni edrych ar ôl ein cyrff, ac mae'r ein cyrff ni yw popeth. Os yw rhywbeth yn mynd o'i le yn corff ni, yna mae e'n ddiwedd y byd, ac os ych chi'n neud rhywbeth ofnadw iddo fe, yna gallech chi fod mewn peryg o golli bywyd, ond hyd yn oed felly mi fydden ni'n dadle, nid ein cyrff ni yw y peth fwyaf gwerthfawr. I ni'n gwybod o'r ysgrythyr fod yr enaid yn werthfawr y tu hwnt i unrhyw beth. Bod gan bob un ohono ni enaid, ac felly mae'r enaid llawer bwysicach nag unrhyw beth corfforol. I ni'n gwybod fod yr enaid yn anfarwol, I ni'n gwybod ei fod yn byw yn dragwyddol, ond yma disgrifir yr enaid fel enaid sydd yn golledig. Nawr, gai ofyn beth yw eich syniadau chi am beth yw ystyr bod yn golledig. Mi fydd yn ddiddorol petai ni'n gofyn i chi ysgrifennu paragraff neu ddwy yn esbonio beth yw bod yn golledig yn eich barn chi. A mi fydd yn ddiddorol hyd yn oed o'r gynulleidfa yma i weld faint o bobl fydden cael yr union yr achos ni'n gwybod bod y byd yn defnyddio'r term yn aml am rywun sydd ar goll. Maen nhw'n ddefnyddio fe am rywun sydd yn mynd ar gyfeiliorn yn ôl i safonau. Dal llawer o bobl yn y byd yn disgrifio pobl os nhw'n cael sgwrs a maen nhw'n sôn am rywun a maen nhw'n dweud, ie, wel, mae wedi mynd braidd ar goll. Mi fydda'r rhai yn dweud na. Wrth gwrs, ni'n byw mewn cymdeithas bellach, sa'n gwybod beth yw fod ar goll yn hermau'r byd erbyn hyn, pan i chi'n gweld yr hyn sydd yn mynd ymlaen. A chi'n meddwl, wel, mae safonau wedi mynd allan trwy'r ffenest yn llwyr.
Ond mi fydden y rai yn dweud, wel, maen nhw wedi mynd ar gyfeiliorn. Dyna be fydden nhw'n dweud. Falle bydden nhw'n defnyddio fe, petai rhywun wedi bod yn chwarae gwmpas a chyffuriau, dwedwch chi. Ac wedyn ni bod, falle erbyn hyn, a dyma chi fydde hwnna hyd yn oed yn dderbyniol i'r mwyafrif llethol, bod nhw'n arbrofi a chyffuriau o ryw fath. I ni wedi dod o'r byd o'r ddiodfeddol, mae hwnna erbyn hyn, yn gwbl dderbyniol i'r mwyafrif o bobl o fewn cymdeithas. Hyd yn oed rai sy'n honni fod yn Gristnogion. Ond erbyn hyn, mi fyddech chi'n dweud bod y llawer yn derbyn cyffuriau. Dweud, newch yn gyfreithlon, mae eisiau ni wneud e, bydd gallu cadw rheolaeth ar y well ar ryw ddadleuon mwy a hirt allwch chi feddwl amdano. Ac maen nhw'n dweud, ond hyd yn oed wedyn ni, maen nhw'n dweud, wel, maen nhw wedi bod yn ymwneud â chyffuriau, ond maen nhw wedi mynd tipyn bach gormod, maen nhw wedi mynd yn gaeth iddo fe. Maen nhw wedi mynd ar goll, maen nhw ar gyfeilion, ac maen nhw yn byw eu bywydau, yn byw bob dydd mwyn cael mwy o'r cyffur. Y math yno o bobl, efallai bydde'r cymdeithas yn dweud, maen nhw wedi mynd ar gyfeilion, maen nhw ar goll. Maen nhw wedi colli di rywsyd. Doedden nhw ddim mor glyfar a pawb arall gallu rheoli yr atyniad at y peth, fel petai hynny'n bosib. Falle bydd yn disgrifio pobl sydd yn lladd neu yn torri mewn I gartrefi, fel pobl sydd wedi mynd ar goll, pobl sydd ar gyfeiliorn. Rhywun sydd wedi ymgyfeillio a phobl amheus. Ydy hwnna'n cael ei ddisgrifio? Falle bod chi'n gwybod am ryw rai, a chi'n dweud, beth yw eu hanes nhw bellach? Wel, bydde rhywun yn dweud, weles I nhw, a maen nhw'n treulio lot o amser gyda pobl amheus. Maen nhw wedi mynd ar goll. Felly mae yna ryw elfen o ddealltwriaeth o'r term bod yn golledig. Mae bod yn golledig yn golygu dydyn ni ddim yn y man lle dylsen ni fod. Os bysyn ni yn gofyn I chi I ddisgrifio beth yw bod yn golledig, wel, mae e'n rhan o beth mae'r byd yn ei ddweud, achos yn sicr mae rhai sydd yn ymwneud â'r fath bethau ac sydd yn mynd I drwbl yn erbyn y gyfraith, maen nhw'n sicr ar goll. Bysyn neb yn cwestiynu hynny. Maen nhw ar gyfeilion, mae bywyd nhw ar chwal, maen nhw wedi gwneud llanast o'i bywydau nhw, maen nhw mewn trebeini ac maen nhw angen help. Does dim cwestiwn am hynny, maen nhw ar goll yn yr ystyr yna. Maen nhw ar goll hefyd yn ystyr yr Beibl hefyd, ond I ni'n gofyn I chi nawr, beth yw ystyr bod ar goll? Wel, yn sicr yr eithafon hynny. Ond mae bod ar goll yn golygu, dydych chi ddim le dylsech chi fod, achos os chi ar goll ar eich taith, dydych chi ddim ar y lôn dylsech chi fod. Felly mae'n golygu chi ddim yn byw fel dylsech chi fyw. Dydych chi ddim ar y llwybr iawn. Efallai bod rhai yn meddwl eu bod nhw'n iawn, ond nid ydyn nhw yn byw yn y ffordd cywir, dydyn nhw ddim ar y llwybr cywir, maen nhw ar goll. Hyd yn oed os nad ydyn nhw'n gwybod hynny. Mae yna llawer yn byw I bywydau nhw. Dydyn nhw ddim yn byw yn iawn. Maen nhw'n gwneud dewisiadau anghywir. Maen nhw'n dilyn trywydd anghywir. Ond dydyn nhw ddim yn sylweddoli hynny. Gallech chi ddadlau, mae rhai sydd yn lladd ac yn dwyn ac yn gaeth I pethau. Allech chi dweud, maen nhw'n gwybod I bod nhw ar goll ac maen nhw mewn rhywbeth o bydew erchill. A maen nhw'n falle yn galw allan am help I rywun i'w helpu nhw I peidio bod ar goll bellach. Ond maen nhw'n gwybod bod nhw'n mynd trwbl. Mae yna eraill sydd yn dilyn rhyw lwybr, ond dydyn nhw ddim hyd yn oed yn sylweddoli bod nhw ar goll. Ond mae'r darlun yma o fod ar goll yn fwy na dim ond peidio bod ble dylsen ni fod. Mae yna rhyw elfen arall I fod yn golledig. Yma, I chi'n cael y canlyniadau hynny. Os ar goll, yna, mae'r llwybr honno yn arwain at distriw. Dyma'r darlun sydd yn ei fan hyn yw fod yn golledig, mae'n rhywbeth fwy difrifol. Na hyd yn oed bod mewn pydew neu mewn pwll neu mewn drwbl ar y ddeiar. Mae yna rhywbeth fwy difrifol I fod yn golledig. Mae yna ymdeimlad o golledigaeth tragwyddol. Dyna sydd yn gwneud y mater mor ddifrifol. Pan ni'n sôn, mae rhywun wedi mynd ar gyfeilion, bron iawn mae pobl yn dweud, dyna chi beth ond I dewis nhw yw e. Nhw sydd wedi dewis y llwybr, wel, ffwrdd â nhw, gewch chi fyw yn ôl beth chi moyn. Dyna fe mae'r byd yn sôn. Ond fedrwn ni ddim sôn felly, achos pan ni'n sôn mae rhywun ar goll, unai bod nhw wedi mynd yn llwyr ar gyfeilion yn ei bywyd pob dydd, a'i ffeidio fe allai fod yn math arall o berson sydd ddim yn gwybod bod nhw ar goll. Ond yr elfen fan hyn yw hyn, mae'r colledigaeth yma yn dragwyddol. Mae'n fater gwbl ddifrifol.
Nid yn unig bod y cyflwr yn un triennus nawr yn y presennol, ond hefyd pan ddaw I bywyd ei ben yn y dyfodol, yn rhagwyddoldeb. Yn Rhufeiniaid 3:23, o blegyd pawb a bechasant, a be mae hwn yn dweud wrthyn ni? Ac ydynt yn ôl am ygoniant Duw. Felly mae'r adnod yna gan Paul yn dweud, mae pob un ohonon ni ar goll. Mae pob un ohonon ni ar gyfeilion. Hyd yn oed chi mae pob un ohonon ni wedi'n geni yn golledig. Nid oedd un ohonon ni ar y llwybr iawn. Mae pob un wedi mynd ar goll. Dyna oedd yr anhawster. Llawer fel y Phariseaid a'r ysgrifenyddion yn meddwl gan ei bod yn ymddangos yn iawn. Yna doedden nhw ddim ar goll. Dyn nhw ddim o'r wael a'r llofruddion neu'r publicanod neu'r pechaduriad. Dydyn ni ddim yn dwyn arian ac yn twyllo pobl. Dydyn ni ddim fel y publicanod. Ac felly roedd yr Phariseaid a'r ysgrifenyddion y peth pella o'i meddyliau nhw oedd bod nhw ar goll. Doedden nhw ddim ar goll. I ni yn Iddewon, I ni'n dilyn llwybr Duw, I ni yn byw yn dda. Mae pawb yn edrych I fyny ato ni, ni'n gwybod yr emynau, ni'n gwybod yr adnodau, ni'n mynd i'r capel, I ni'n grefyddol, I ni'n dweud popeth yn iawn. Dydyn ni ddim fel rheini sydd yn y gwter fel petai, yn ei meddwdod ac yn ei cyffuriau ac yn fodlon lladd mwyn cael mwy o arian I brynu cyffuriau. Dyna rhai sydd ar goll, nid ni y rhai crefyddol, y rhai da, y rhai sydd yn ymddangos yn iawn. Ac doedden nhw ddim yn meddwl bod nhw'n ar goll. Ond mae Paul yn dweud, pawb a bechasant ac ydynt yn ôl am ygoniant Duw. Pob un ohonom ni wedi'n geni ar y llwybr anghywir. Ac os ych chi ar y llwybr anghywir, yna I chi'n gwybod I chi ar goll. Mae yna broblem. Gwrandewch chi ar eich teclyn yn y car sydd yn dangos y ffordd I chi. Os ych chi yn dilyn y llwybr, mae popeth yn iawn. Mae e'n dweud wrth chi pa mor bell sydd ych chi fynd. Ond ewch chi oddi ar y llwybr, mae e'n dweud bod rhaid chi ail drefnu eich taith chi. Chi ar goll, mae'n dweud trowch nhw rownd. Peidiwch am mynd ffordd hyn, mae'n rhaid chi droi rownd. Mae'n dweud dro'r o'r tro, trowch rownd cyn gyntaf as I phosib. Dyna be mae'r teclyn bach yn dweud wrth chi, os chi ddim ar y llwybr iawn. Felly, os ych chi ar goll, I chi ddim ar y llwybr cywir. Diarhebion 14:12, mae ffordd sydd uniawn yng ngolwg dyn, ond ei diwedd hi yw ffyrdd angau. Dyna be mae diarhebion yn dweud wrthyn ni. Mae ffordd sydd yn edrych yn iawn. O, gael ni fel Cymru yn arbenigwyr yn hyn, dydyn ni. O, mae popeth yn iawn dyn ni yma yng Nghymru. Ac I bwynt, mae yna popeth llawer o bethau hyfryd yma yng Nghymru. A wythnos nesaf fe welwn ni'r gorau ohono fe. Yn ystod ein heisteddfod ni. Oes na unrhyw beth sydd yn gallu dod yn agos yn y byd at wythnos fel sydd yn dod nawr. Gwrandewch chi ar y canu, gwrandewch chi ar yr adrodd, edrychwch chi ar y plant a'r pobl ifanc yma'n chwarae hofferynnau nhw, edrychwch chi ar y corau. Fi dim un cor yn y byd I gyd yn gallu dod yn agos at safon hyd yn oed y rai gweitha. Fydd yno, heb sôn am y rai sydd yn ennill, fydd y safon o beth sy'n mlaen wythnos nesaf, mae gyda ni'n diwylliant ni, mae gyda ni'n cyneuon emynau, fydd yna rai emyn yn cael ei chanu. Ac ni'n gallu eistedd nôl a meddwl, drychwch arno ni y Cymru popeth ni. Ac mae yma'n hyfryd, ac ni'n falch o'r pethau yma. Ond ni'n gallu eistedd nôl a meddwl, wel, drychwch ar ein hanes ni, drychwch ar ein capeli ni, drychwch ar ein diwylliant ni, y Beibl sydd gyda ni yn ein iaith ni, gannoedd o flynyddoedd yn ôl, cyn bod gweddill y byd yn cael ei Beibl nhw yn ei iaith nhw, ac ni'n gallu ymfalchio. Mae gyda ni Beibl, mae gyda ni llyfrau emynau llawn o'r emynau gorau'r byd I gyd. Ac mae gyda ni ddiwylliant, mae gyda ni farddoniaeth a'r cerddi hanesyddol mae sydd wedi cael ei cyfansoddi. Pa wledydd sydd yn gallu sôn am y fath lenyddiaeth a sydd gyda ni yma yng Nghymru. Ac ni'n gallu eistedd nôl a drychwch arno ni fan hyn. Ond ni gyd ar goll. Fel cenedl, mae pobl yn meddwl fod popeth yn ni. Popeth yn ni. Mae'n hanes, mae popeth yn ni. Hanes crefydd mwyaf byd nes at Israel. Ac eto I gyd, does dim clem gan ein gwlad ni o beth yw'r ffordd gywir. Maen nhw'n dilyn ffordd arall, dilyn ffordd diwylliant, dilyn ffordd crefydd. Nid crefydd go iawn, crefydd fel pob crefydd arall. Gweithredoedd da, bod yn garedig, bod yn helpu'r tlawd. Popeth sydd yn neis, popeth sydd yn dda. Allwch chi ddim dweud bod dim byd drwg am y peth o ran hynny. Ond mae o ran diwedd yn y fengil. Nid y fengil y Beibl yw hi. Mae ffordd sydd yn uniawn yng ngolwg dyn, neu allwch chi roed yn newid ychydig bach. Mae ffordd sydd yn uniawn yng ngolwg y Cymro.
O, i ni'n iawn. Mae gyda ni gymaint o bethau, ac maen nhw'n bethau hyfryd, ond nid dyma yw'r Efengyl. A beth mae'r ysgrythyr yn dweud wrthyn ni yw hyn, ei diwedd hi yw ffyrdd angau. Chi sydd yn ymddangos yn foesol, chi sydd yn ymddangos yn grefyddol, yn efengylaeth hyd yn oed. Chi sydd wedi bod i'r capel drwy gydol eich oes, gall llwybr yr ydych chi'n rhodio arni fod yn anghywir. Mae e'n bosib, os nad ydych chi erioed wedi dod oddi ar y llwybr. Os nad ydych chi'n gallu tystio i'r ffaith eich bod chi wedi troi oddi ar y llwybr, yna yr ydych chi ar y llwybr y ganwyd chi. Ac os ych chi dal ar y llwybr y ganwyd chi, mae'r Beibl yn dweud wrthych chi ar y llwybr anghywir. Yr un sydd yn arwain at distryw. Ei fod yn edrych yn iawn, ych chi ar goll. Ych chi mor bell i ffwr o'r man dylsech chi fod. Ych chi'n pwyso ar eich ymdrechion eich hunan, ar eich gweithredoedd da chi. Mae gair Duw yn datgan yn eglur. Nid dyma'r ffordd. Fe mae gair Duw trwyddi draw yn dweud wrthych chi ar goll. Os ych chi yn pwyso ar eich gweithredoedd da, ar y ffaith mae Cymro neu Gymraes i chi, yna mae gair Duw yn dweud yr ydych chi ar goll. Fe allech chi ddisgrifio pobl eraill, y rai amlwg hynny sydd yn dilyn trywydd allanol bydol. Y rhai hynny yn sicr ar goll, ni'n gallu dweud na hefyd. Does dim gwahaniaeth o ran pa lwybr maen nhw arno. Mae un yn dilyn rhyw fath bydol o lwybr, un arall yn dilyn llwybr crefyddol. Ond mae'r ddwy ffordd yn anghywir, maen nhw ar goll, maen nhw'n dilyn rhyw drywydd gwahanol, maen nhw'n edrych yn gymeriadau gwbl wahanol, maen nhw'n gwrando ar gerddoriaeth gwbl wahanol, mae moesau nhw'n gwbl wahanol, ond un beth sydd yn wir am y ddoi yw maen nhw'n rhy mor golledig a'i gilydd. Mae yna rai sydd yn rhedeg i ffwrdd mor bell o'r llwybr cywir a sy'n phosib. I chi nabod rhai sydd wedi cael cip olwg ar y ffordd iawn, ond mae gymaint o ofn arnyn nhw, maen nhw'n meddwl felly be maen nhw'n neud yw maen nhw'n dilyn rhyw ffordd arall. Un, maen nhw'n tybio sydd yn well, yn fwy hwylus, yn fwy o gyfeillion ar y ffordd honno. Mae yna fwy o bleser ar y ffordd honno. Fel y geiniog yna gyda'r wraig tlawd, fe roliodd. Ni'n gwybod bod wedi rolio, achos petai e wedi glanio yn y llwch, bydde wedi pigo fel lan, ond nath e ddim. Oedd hi'n gofo chwilio amdano fe. Ac felly, fe all rolio i unrhyw le. Ac felly'r enaid gall fynd i bob math o fanna. I chi nabod pobl, falle bod chi eich hun, na rhai falle sy'n gwrando ar y we, falle nawr, ei bod nhw wedi, fel petai mynd ar goll, ond maen nhw wedi mynd i rhyw fannau fwyaf anghysbell, i'r fannau mwyaf o dywyllwch. Fel mae'r ceiniog, siwr o fod, ni fydda'r ceiniog, petai yma yn yr adeilad hon, sy'n ni'n tybio, mi fydda'n mynd lawr fan hyn, rownd y gornel fyna, a bydd yna rhyw dwll bach o dan y carped, ac yna rhywsut wedi mynd o dan y pren, a tu ôl fyna rhywle. A falle byddwn ni byth yn ei weld eto. Ond dyna yw'r rhai ni'n nabod. I ni'n gwybod, i ni'n nabod gormod dros y blynyddoedd. Maen nhw wedi gweld y ffordd cywir. Ac maen nhw, dwi ddim eisiau'r ffordd yna. Mae yna rhy anodd, mae rhy gul, mae rhy unig. Mae yna fwy o ffrindiau draw fan hyn. Ac mae fel nhw'n rolio i ffwrdd. Ac maen nhw'n mynd, ac falle wedyn yn mynd i'r fannau mwyaf tywyll. Lle chi ddim dychmygu'r peth. Falle ar y nosweithiau Sadwrn a nos Wener a unrhyw noson arall o'r wythnos. Maen nhw'n mynd i'r llefydd o'r anfoesoldeb a meddwl dod, neu beth bynnag. Neu fydd yna rhywun arall yn mynd i rhyw fan arall, mynd i rhyw grefyddau tywyll, neu mynd i rhyw sectau crefyddol, neu beth bynnag yw e. Unrhyw beth ond Efengyl Crist. Mae fel y geiniog yn mynd ac yn ffeindio rhyw fan tywyll. Hynny yw, maen nhw wedi mynd mor bell i ffwrdd o ddylanwad yr Efengyl. Maen nhw wedi redeg i ffwrdd. Dyna i chi drychineb. A ydych chi eto wedi deffro yn ysbrydol a gweld yn gyntaf eich bod chi ar goll. Dyna yw'r gobaith. Cyn bod unrhyw beth yn gallu digwydd, mae rhaid i chi sylweddoli eich bod chi'n golledig, eich bod chi ar goll. Hyd yn oed os ydych chi'n un o'r rhai sydd wedi dilyn llwybr crefyddol. Neu efengylaeth. Eich bod chi yma, ond eich chi ddim wedi gwneud proffes. Os nad ydych chi wedi gwneud proffes, fe allwch chi ddadle eich bod chi fwy colledig, eich chi fwy ar goll, eich chi fwy mewn tywyllwch, na'r rheini sydd yng nghanol tywyllwch y byd.
Bron iawn, allwch chi ddweud, achos i chi fan hyn. Chi'n eistedd o sil i sil yn gwrando ar yr Efengyl ac mae'n mynd mewn un clus o allan trwy'r llall a dydych chi ddim yn meddwl dim, dwi ddim yn eich ysgwyd chi, dwi ddim yn eich ofni chi, allan ni fod yn codi fy llais os bod y tôn siglo bron iawn a byddech chi dal yn eistedd na ac ar ddiwedd yr oedfa byddech chi'n cario ymlaen a does dim ots o gwbl beth mae'r pregethwr wedi ddweud. Byddech chi'n meddwl, wel, dyna ni digon neis, neu falle ddim digon neis, oedd wedi mynd braidd yn hir heno heddi unwaith eto, sy'n licio bethau yn torri fel awr o chwarter awr fach i falle. Ond falle dyna yw eich barn chi am yr oedfa, ac i chi ddim yn cael eich cyffwr. Allai ddim dychmygu dim sefyllfa fwy o golledigaeth na chi. I chi mor ar goll, i chi yma ynghlw yr Efengyl, ac i chi ddim hyd yn oed gwybod bod yr hyn sy'n cael ei ddweud o dragwyddol pwysigrwydd i'ch enaid chi. Dyna pa mor golledig. Mae rai sydd ti fas, sydd erioed, falle bydd na rhywun mas yna'n byw am yn 60, 70, 80 mlynedd oed, erioed wedi bod mewn capel, erioed wedi clywed yr Efengyl, ac maen nhw'n byw i bywyd yn ddigon hapus i byd tan tragwyddoldeb. Ond i chi wedi cael yr Efengyl bob dydd Sul. Pa un sy'n fwyaf yn y tywyllwch? Wel, mae'n anodd dweud. Ydych chi'n gallu dweud pwy sy'n fwyaf yn y tywyllwch, ond os byswn ni'n goffod dewis, byswn ni'n mentro dweud y rhai sydd yma. Y rhai sydd heb mentro ar Grist. Y rhai sydd yn gwrando ac yn meddwl, wel, dyna ni. Dwi'n derbyn neu ddim yn ei derbyn ond does dim byd wedi digwydd i chi. A ydych chi wedi deffro'n ysbrydol eto i weld eich bod chi'n golledig? Nad ydych chi ble ddylsech chi fod? Does dim heddwch ganddo chi? Ac ych chi wedi gweld yw'r byd ddim yn gallu rhoi eich i'ch waith. Chi sydd yn ddifater am y peth, gweddiwch ar ei ddiw agor llygaid eich enaid i weld eich angen am waredwr, i weld eich pechod, i weld eich bod chi ar goll. Fedrwch chi ddim mynd unrhyw gam ymhellach heb weld eich bod chi ar goll. A peidiwch â cael eich temptio i feddwl fel mae'r byd yn meddwl am y rhai sydd yn y gwter fel bethau. Y rhai sydd wedi taflu popeth i ffwrdd. Dim ond nhw sydd ar goll. Fe gewch chi'r goreion cymdeithas ar goll hefyd. Y pregethwyr mwyaf wlad. Os nad ydyn nhw'n credu'r Efengyl fel sydd yn y Beibl, maen nhw'n golledig. Pob un ohonyn nhw. Os nad oes na bregethwr yn ein capeli Cymraeg ni, neu yn Lloegr, neu yn yr Alban, neu yn Iwerddon, neu yn rhyw wlad arall chi eisiau enwi, os oes pregethwyr yn mynd i'r pwlpid a dydyn nhw ddim yn pregethu gair Duw, ac ddim yn pregethu am gwireddi feirwch a ffydd yng Nghrist yn unig, yna yn ôl gair Duw, maen nhw'n golledig, pa bynnag mor dda yw nhw. Ewch chi o'r gwaelod i'r fwyaf pwysig yn byd crefyddol y byd. Os nad ydyn nhw'n credu'r Efengyl, yna maen nhw'n golledig. Sdim pwrpas chwarae gwmpas. Beth am yr un sy'n ceisio? Ni awr ar ei chader a gwneud dim a meddwl, wel, dyna ni. Mae'r geiniog wedi mynd. Fe gododd i fyny, fe gynnodd i ganwyll, fe sgubodd y llawr a fe ddechreuodd i chwilio yn ddyfal bob twll a chornel. Ac yna pan ddath ydych chi yn golledig heddi. Mae un wedi gwneud rhywbeth am eich cyflwr. Yn eich tywyllwch, mae yna oleuni. Mae yna goleuni'r Efengyl, yr arglwydd Iesu Grist, fe ddath Iesu Grist yma i wneud rhywbeth am eich cyflwr chi o fod ar goll. Dyna pam ddath Iesu Grist. I holl bwrpas oedd i ddod at yr rhai sydd ar goll, sef pawb. Pob un. Fe ddath i ddelio â'r rhai colledig. Fe ddath i'ch ceisio chi. Dyma'r un sy'n ceisio. Yr arglwydd Iesu Grist, mae'n dod ac mae'n chwilio mas amdano chi. Mae'n ymestyn allan, mae'n helpu chi. Pa bynnag mor bell i ffwrdd ydych chi, mae wedi dod i eich helpu chi. Fe ddeliodd ar hyn a achosodd eich bod chi ar goll. Beth sydd wedi achosi fod pob un yn cael ei geni yn golledig? Wel, ni'n gwybod yn ysgrythurol ac yn athrawieithol, mae pechod yw hynny. Ni'n gwybod mae pechod sydd wedi peri ein bod ni'n golledig. Oherwydd pechod, fe gollon ni'r berthynas hynny â Duw. Doeddwn ni ddim bellach yn gallu dirnad Duw. Doeddwn ni ddim bellach yn gallu cael cymdeithas â Duw. Doeddwn ni ddim yn deall unrhyw beth am Dduw, am yr ysbrydol. Mae pechod wedi peri yn bod yn elynion i Dduw. Dyma canlyniadau pechod. Mae'n gwneud pob un â aned yn elyn i Dduw.
Ac ein bod wedi torri ei gyfraith ef, ac felly oherwydd hynny i ni o dan ddedfryd y gosb am torri cyfraith Duw. Dyna be mae pechod yn ei wneud. Ond fe drefnodd Duw y byddai yn delio â hyn. Fe anfonodd ei fab, yr arglwydd Iesu Grist, ac fe ddath Iesu Grist a chyflawnodd e bopeth na fedrwn ni ei gyflawni. Doedd ni ddim yn gallu gwneud dim byd am ein cyflwr colledig. Roedden ni yn y twll na, o dan y carpet fel bethau. Tu nôl y cwpwr, lle mewn tywyll, lle doedd neb yn mynd i gallu, doedd dim un brwsh yn gallu sgibo i gyrraedd. Ni mor bell yn y tywyllwch gymaint. A fe ddath Cristo, fe ddath e, ac fe gyflawnodd e bopeth, achos doedden ni'n gallu gwneud dim i helpu'n hunan. Bu fyw bywyd perffaith yn ein lle. Fe gyflawnodd Crist y ddeddf yn ein lle, yn ein pechod ni. Fedrwn ni ddim byw eiliad yn iawn, heb sôn am diwrnod, heb sôn am bywyd. Am byddech chi, fe gewch chi gredu mewn amryw dduwiau. Ac fe gewch chi ddod mewn unrhyw ffordd i gyrraedd ato fi. Mae e wedi dweud wrthyn ni yn ei air, ac mae air wedi brofi fod yn wir ac yn gywir. Does dim amheuaeth am gallu profi mab yma wedi gwneud popeth yn eich lle chi. Mae e wedi cyflawni'r ddedd na fedrwch chi ei wneud yn eich lle chi. Mae e'n cynnig ei gyfiawnder i chi. Mae'r gosb wedi delio. Mae e wedi cael ei gosbi yn eich lle chi. Pam felly bod dyn yn dyfeisio ffyrdd eraill? Pam fod Duw trwy'r Iesu wedi darpori'r ffordd ar ein cyfer. Ioan 14:6. Yr Iesu a ddywedodd wrtho ef, mae fi yw'r ffordd, a'r gwirionedd, a'r bywyd. Nid yw neb yn dyfod at y tad, ond trwy fi. Does dim ffordd arall ond trwy Iesu Grist. Ioan 8:12. Yna llefarodd yr Iesu wrthynt drachefn gan ddywedyd, goleini'r byd ydw i fi. Yr hwn am dilyno i, ni rodia mewn tywyllwch, eithir e fe a gaiff o leini'r bywyd. Yna i chi Iesu. Mae'r broses o ddod o hyd i enaid coll, i ni'n gwybod, yn gallu profi fod yn boenus. Ni'n gwybod pa mae golau yn cael ei tywynnu am y tro cyntaf mewn stafell dywyll. Mae'n brifo'r llygaid yn diwedd. Os yw'n hyn o golau bach, ond rowch chi golau llachar, ac mae'n brifo'r llyn, mae'n boenus. Neu, fel y darlun fan hyn, yr hen wraig yn sgibo'r llawr llychlyd am yr dwst yn llenwi'r stafell, ac mae'n gwneud e'n anodd i weld, mae'n brifo'r llyged, mae'r llwch yn mynd i'r llyged, mae'n anodd anadlu achos chi'n dechrau peswch, achos mae'r llwch wedi mynd â'n eich trwyn chi a lawr eich gwddwg chi. Mae'n broses poenus i fynd i chwilio am ceiniog sydd wedi mynd ar goll mewn stafell fach llychlyd. Felly, pan mae'r efengyl yn cael ei chyhoeddi, pan mae Crist yn agosau, pan mae goleini Crist yn agosau, sydd yn peri eich bod yn dechrau gweld eich pechod, mae e'n broses ac yn brofiad amlhyserus ar y cychwyn. Bob tro, mi fyddwch chi'n teimlo rhyw boen. Ar y cychwyn, efallai, mi fyddwch chi am y tro cyntaf o weld eich pechod, efallai byddwch chi'n esgusodi eich hunan ac yn ceisio meddwl am resymau pam i chi wedi gweld eich pechod, falle chi'n dweud, wel, dyma pam dwi wedi gwneud e. Dyna fel oedd fy mam a fy nhad. A dyna beth oedd fy ffrindiau ysgol fel. A dyna sut ges i fy magu. A dyna sut oedd cymdeithas. A ni'n beio pawb arall. Ni'n gallu ffeindio bai ar pawb arall. Falle dyna beth fydd ar y cychwyn, ond dyna, gyda'r amser, os yw'r ysbryd yn argyhoeddi ac yn dangos eich pechod, ych chi'n dechrau teimlo'r euogrwydd yn fwy. Ac ych chi'n dechrau gweld dim bai neb arall yw e. Fi bechodd, fi oedd yn dymuno, fi oedd yn dyheu am y pethau hynny. A chi'n gweld mae chi sy'n gyfrifol ac yn atebol. Ond ar y cychwyn eich bod yn parhau yn y tywyllwch ac am fod yn y tywyllwch, falle bod Crist dal yn eich ceisio chi. Mae'n chwilio, mae'n sgibo'r lloriau. Mae yna rhai efallai sydd yn rhedeg i ffwrdd ac ymhell yn y byd. Chi'n bod, ydy o'n bosib fod Crist yn gallu chwilio amdanyn nhw ble maen nhw? Ydych chi'n credu hynny? Wel, dwi'n gobeithio hynny. A dwi'n credu hynny. Ac ni'n wedi darllen amdano fe. Ac mae gair Duw yn dweud hynny. Ond i ni dal yn gobeithio byddwn ni'n cael gweld e. Y rhai hynny sydd ddim bellach o dan cliw yr efengyl ac maen nhw yn tywyllwch y byd. Ydyn ni'n credu fod Crist yn chwilio amdanyn nhw? Os ydyn nhw'n un o'i etholedig e, os ydyn un o'i blant e, os ydy Crist yn edrych, os yw e am, yna mae'n gallu chwilio amdanyn nhw, le bynnag yma nhw.
O, mae'n gwneud hyn mewn amryw ffyrdd. Chi'n gwybod beth? Yn ei ragluniaethau, mewn digwyddiadau bywyd sydd yn peri bod eich cynlluniau falle'n cael eich rwystro. Ydych chi'n gwybod falle bod rhaid i profi hyn eich hunan neu nabod rhywun sydd yn y byd, yn y tywyllwch, yn rhedeg i ffwrdd, ac yma yna ddigwyddiadau'n dod ar eu traws nhw. Un ar ôl y llall yn rhwystro nhw, fynd yn bellach i tywyllwch. Falle bod nhw'n gofyn pam, beth sy'n digwydd fan hyn? Efallai bod nhw'n dod ar draws rhyw lyfrau neu rhyw gylchgraw neu rhyw tract neu rhywbeth, ac yma nhw'n darllen ac maen nhw'n cael ei argyhoeddi ac wedi dod o nunlle. Efallai nhw wedi mynd mor bell ac i ffwrdd o ffosib, ac yna maen nhw'n eistedd ar fws efallai, a maen nhw'n pigo rhyw erthygl i fyny, a maen nhw'n darllen ar union beth sydd ei hangen arnyn nhw, ac o'n nhw'n trio rhedeg i ffwrdd. Mae Crist yn gallu agosau trwy anfon pobl Cristion efallai fydd yn dod ar eich traws chi. Gallai hwn digwydd unrhyw le. Lle chi fod ar eich gwyliau 5,000 o filltiroedd i ffwrdd ac i chi'n rhedeg i ffwrdd. Ond y mae Duw yn anfon un o'i blant ac yn dod ar eich traws a chi'n siarad ac ar ôl chydig chi'n sylweddoli mae Cristion yw. A maen nhw'n tystiolaethu chi. Pan yn credu eich bod wedi ffoi o olwg neu o sain ar y fengil yna mae Crist be mae'n neud, mae'n ymestyn allan ei law atoch chi, mae'n chwilio amdanoch chi, mae fel yr sgibo'r lloriau ac yn symud y celfi. Dyna be mae Crist yn neud, mae'n clirio'r ffordd, mae'n dod, mae'n cael gwared ar y gader, mae'n cael gwared ar y cwpwrdd, mae'n cael gwared ar y gwahanol bethau'r llwch sy'n ar y llawr, mae'n clirio'r ffordd, mae'n chwilio amdanoch chi, lle bynnag i chi, efallai mewn rhyw clwb nos rhywle, dyna beth yw'n gobeith ni, falle bydd na rhywun mewn rhyw clwb nos yn gwrando rhyw gerddoriaeth afiach ac bydd na rhyw anfoesoldeb rhemp yn mynd ymlaen, ac falle am eiliad fe fydd yn gweld tragwyddoldeb uffern o'i flaen neu o'i blaen hi, ac bydd yn meddwl dyna i chi beth yw canlyniadau hwn, ac fe fydd yr Iesu yn ymestyn allan ac yn ei llusgo allan o'r mannau hynny. Dyn ni'n credu fod Crist yn gallu ymestyn a chwilio ym mhob math o lefydd. Pan mae Iesu Grist yn chwilio ac yn ceisio'r enaid, mae yn dyfal barhau. Hyd yn oed am flynyddoedd. Mae yna rhai wedi tystio i hyn. Blynyddoedd ar ôl ffoi o sain ar y fengil yn ei safle o'i golledigaeth nhw. Ac yna blynyddoedd lawr yn ei bywyd nhw, mae rhyw adnod yn dod i'w cof, neu rhyw weddi clywon nhw gan eu rhieni, neu gan rhyw ffrind. Ac mae'n dod yn ôl i'r cof ac yn ei argyhoeddi nhw, ac mae goleuni'r efengil yn tywynnu. Beth yw hyn? Wel, Iesu Grist yn chwilio ac yn ceisio. Dyna i chi gael ondyd, fe gall Iesu Grist dod o hyd i enaid sydd wedi mynd i'r fannau mwyaf anghysbell. Dyna gymaint yw ei gariad a'i drigaredd. Fe allai chwilio allan amdanoch chi pa le bynnag i chi. Wel, yn sydyn i orffen, beth am yr un sy'n edifarhau? Adnod 10. Felly meddaf i chwi y mae llawenydd yng ngwydd angylion Duw am un pechadur a edifarhaw. Nawr, ni'n gwybod bod yr angylion yn ymddiddori yn iachawdwriaeth yn eidiau, ni'n gwybod hynny, yn sicr i chi. Ac felly, yn gallu credu, byddant yn llawenhau, ni'n gwybod hynny hefyd. Mi fyddan nhw siŵr o fod yn llawenhau pan y mae eneidiau yn dod i gredu ac yn edifarhau. Ond yr hyn i ni'n dysgu fan hyn yw bod Duw sydd yn nghwmni'r angylion yn llawenhau pan mae enaid coll yn cael ei achub. Ni'n gweld yma y broses o gael eich achub. Mae'r efengil yn cael ei chyhoeddi, mae goleuni Crist yn llewyrchu, a mae Crist yn chwilio amdanoch chi trwy ragluniaethau a digwyddiadau. Ac mae hyn yn peri'r enaid weld ei gyflwr. Ac felly trwy ras Duw a gallu'r Ysbryd Glân, y mae'r enaid yn dod i weld ei fod yn golledig, a'i fod yn bechadur ac yn atebol gerbron Duw. Ond trwy nerth yr Ysbryd Glân y mae'n cael y gallu i edifarhau. Y mae'n troi i ffwrdd o'i bechod, o'i fydolrwydd. Mae'n troi o'i ffwrdd o'r cyfan. Ac mae hyn yn peri llawenydd i Dduw. Yn y nefoedd, maen nhw'n llawenhau pa mae'r enaid yna'n edifarhau, pa mae enaid yn troi
o'i bechod, pan mae'r enaid yn gweld ei fod ar goll, ac mae'n gweld y llwybr iawn, ac mae'n troi o'r lle colledig, ac mae'n gweld, mae'r goleini'n dangos y ffordd iddo fe, a mae'n dangos y ffordd i'r groes, dyna beth yw e, mae'n dangos y ffordd at Grist, ac mae goleini'r arglwydd Iesu Grist ar y groes, ac mae'r un colledig yn clywed, mae'n gweld ei bechod, mae'n troi o'i bechod, a be mae'n neud? Mae'n troi at Grist. Beth yw edifeirwch? Wel, os ych chi wedi gweld eich pechod, a'i fod yn pwyso'n drwm, a bod ei ogrwydd yn llethol. Chi sydd am droi oddi wrtho. Os ych chi yn penderfynu heddiw, y dylsech chi droi oddi wrtho. Dyna gychwyn ar edifeirwch. Chi sydd yn gweld eich pechod, a'ch bod chi eisiau troi ffwrdd o'ch balchder, neu bod chi eisiau troi ffwrdd o beth bynnag yw neu'ch cyflwr. Chi'n gwybod, mae rhaid i fi droi, mae rhaid i rhywbeth ddigwydd, mae gen i cywilydd ar fy ffordd, ac i chi'n troi, mae'r ysbryd glân yn eich nerthu chi droi. Dyna chi gychwyn. Yr hyn sydd yn digwydd yn eich calon, chi'n cyffesu gerbron Duw eich pechodau. Chi'n dod ato, chi'n cyffesu. Ac o hefyd, fe welwn ni hyn yn eich bywyd. Eich bod yn troi o'r hwn sydd yn wrthyn i Dduw. Mae prawf eich bod chi'n edifarhau. Nid yn unig bod rhywbeth yn y galon ac yn sicr dyna beth yw e, ond fe fydd ffrwyth edifeirwch yn dangos yn eich bywyd chi. Fyddwch chi ddim yn mynd i'r mannau yna bellach. Fyddwch chi ddim yn siarad fel yna bellach. Fyddwch chi ddim yn meddwl am y pethau yna bellach. Fyddwch chi ddim yn dymuno am y pethau yna bellach. Beth oedden nhw? Pethau'r byd, pethau brwnt, pethau balchder, pethau beth bynnag oedd e. Pethau oedd yn wrthyn i air Duw. I chi'n troi oddi wrtho. I chi eisiau rhodio ar hyd llwybr sy'n mor agos i Iesu Grist as i phosib. Felly fydd ei weld yn eich bywyd, eich bod wedi troi o'ch pechod ac yn dilyn Dduw. O, fydd y fath golondyd yma, pa bynnag mor bell i chi, pa bynnag mor golledig, mae Duw yn llawenhau pa mae enaid yn edifarhau ac yn dod at Grist. Pan ych chi'n troi o'ch balchder, hunanoldeb, a chi'n pwyso ar Grist yn unig ac ar efn yn llwyr, fe fydd na lawenhau yn y nefoedd. Oes na rhywun yma sydd yn ofni edifarhau? Mae hwn yn bosib yn diwedd. Mae yna rhai sydd yn ofni edifarhau, rhag ofn y bydd yn arwain at erledigaeth, neu bydd eich ffrindiau'n troi cefn arnoch chi, byddwch chi'n unig a byddwch chi ddim yn fodlon gwneud safiad. Wel, gai roi cyngor i chi. Gai ddweud wrthych chi fe ddylsech chi ofni peidio edifarhau. Mae canlyniadau aros yn eich pechod yn erchyll. Ond i'r sawl a edifarhau, fe dderbyniwch heddwch, llawenydd, maddeuant pechodau, ac fe fydd Duw yn llawenhau. Hyd yn oed heddiw, fe all y nefoedd fod yn llawenhau os oes na un yn edifarhau, os fydd na un yn troi o'i pechod, os fydd un yn troi o'i bydolrwydd ac yn pwyso ar Grist yn unig. Dyna chi ymdeimlad rhyfedd fydd yr angylion yng nghwmni Duw yn yr nefoedd yn llawenhau heddiw. Pwy o we, falle bydd yn digwydd yn ystod yr oedfa hon? Falle bydd yn digwydd yn yr oedfa sydd yn dilyn. Ac fydd na lawenhau fan hyn hefyd. Fe fydd na lawenhau fan hyn os fyddwn ni'n gweld bod na un wedi edifarhau, ond fe fydd na lawenhau mawr yn y nefoedd ac fe fydd Duw yn gwybod os yw e'n real. Fydd e'n gwybod os mae'n rhyw proffes wag yw e, fel i ni'n gyfarwydd ar y dyddiau ni'n byw ynddi, rhyw broffes cyfleus, sydyn. Dwi wedi dewis Crist, nid dyna yw edifeirwch. Edifeirwch yw troi o'ch pechod ac o bopeth sydd yn ymwneud ag e, a throi at Grist. Felly, medda fi chwi y mae llawenydd yng ngwydd angylion Duw am un pechadur a edifarhau. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am dy ras ac am dy drigaredd. I ni yn diolch am goleini'r efengil. I ni yn diolch fod yr arglwydd Iesu yn ceisio ac yn chwilio am y neidiau coll. Ac o Dduw, i ni'n gweddio, fydd na un enaid os nad mwy yn dod i edifeirwch heddiw ac y byddwn ni'n ymwybodol hyd yn oed yn ein hoedfawn bod yr nefoedd, yr angylion ac ein bod ein Duw a'n tad yn llawenhau fod na enaid arall wedi edifarhau. Gweithio felly yn ein plith. I ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac haeddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gyda'ch ni orffen ein gwasanaeth trwy ganu'r emyn rhif 525. 525 wrth flaen o Dduw rwy'n dyfod gan sefyll o hir bell. Pechadur yw fe enw, ni feddaf enw gwell. 525 gewn ni sefyll i'w chanu.
A nawr bydd y ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.